Siga Tabu vinaka. Vinaka vakalevu na vosa ni veikidavaki eda sa mai vakaitaukeitaki tiko kina ena loma ni nona vale na Kalou. Na duru ni lotu kei na nona matavuvale. Sa vakanuinui tale tiko ga ni na sobu tiko na veivakalougatataki ki na matavuvale ena vuku ni veiqaravi kei na kena tutaki tiko na cakacaka ni Kalou ena vanua drau sa kacivi kina. Marau vakalevu ni rawa ni da na tiko kece vakalewelevu ena Siga Tabu oqo. Ka dina ga ni so vei keda yali, vei keda na tiko. Eda mai via vakaraitaka tiko qoka ni da marautaka tiko na veiqaravi ni Kalou ena vukuda. Na vu ni noda sota tiko i ke, eda raica tiko oqo e dua na iyaloyalo me mai vakadeitaki kina na ka levu e vakayacora tu na Karisito ena vukuda. Na ka e talei kina, ra veiwekani, ni bera niu wilika wale ga e vica na tiki ni Vola Tabu, ka ni bera niu toso ena lekaleka wale ga noda dabe tiko. Tovolea mo tomika vakatotolo na ka e vinakata na Yalo Tabu meda na raica ena siga levu nikua me isema tiko ni ka e davo toka oqo ena dela ni tevili. Au na sega ni tara vakabalavu noda gauna. Ka ga au vinakata meu kaya i ke, ni da mai marautaka tiko na nona kauwai tiko na Kalou mai na gauna eda buli kina me yacova tiko mai oqo, na kena vakadinadina sa davo toka ga oqo ena dela ni tevili. Au cavuta tale vakadua. Dodonu meda marautaka na ivakadinadina ni nona kauwaitaka tiko na Kalou na mosi e sotava mai na ivakatekivu me yacova na gauna oqo ko sa mai davo tu oqo ena dela ni tevili. Ena vuravura veilecayaki oqo, marau ni rawa ni tiko e dua na ikumukumu tamata. O keda eda vakabauta na Kalou, ni dei tu noda vakabauta ni kauwaitaki keda tiko na iVakabula ko na Dauniveibuli. Au sa vakavica na noqu dau kaya tiko, au sa mai vakayagataka tiko i ke o koya na laptop. Sa baci soli tale mai vei au oqo e dua na kena mataqali, au sa kaya vei koya na neitou IT, au kerekere me kua ni levu tale na ka e yaco, de lakolako e cala tale na ka au tabaka. Ia sa tiko oqo e dua na kena ivukivuki vei au, sa na tovolea meu na raica kina na veika e baleti keda. Ka da sa vakanuinui tu ni na veivuke na Yalo Tabu meda na raica na veika kece oqo me rokovi ka dokai tiko ga kina na yacana kei na nona kaukauwa. Dua ga na ulutaga e tiko oqo ko vakalekaleka sara, kau vinakata meda na wilika kece, rua, tolu. Ni da vakataroga tiko na taro qoka, e rawa ni da kilai mai na noda vanua, eda kilai na noda mataqali, na itutu ena noda dela ni yavu. Vakasamataka tiko, so na gauna e dau kauta mai vei keda ni o keda e dua na ka ena vanua eda kacivi kina, se na vanua eda sucu mai kina, vanua eda volai kawa bula kina. Ia ni sa lako mai loma ni Vola Tabu nikua meda na raica kina na Kalou ni uasivi tiko ga oqo ka lailai na ka eda kilai kina mai na noda dela ni vanua. Kevaka eda taroga, o cei o yau, a cava o yau, e ke? Cava na vuna kina o yau, oqo na ka e sa davo tu oqo ena matada. Oqo sega ni talanoa rawarawa, ra veiwekani. Ena vuku ni vica na tiki ni Vola Tabu ena noda ena siga levu nikua, au vakabauta ni da na tomika kina e vica na ka ka rawa ni na veivuke tiko ena siga levu edaidai. Rua na tiki ni Vola Tabu au na vinakata meda na wilika vakaveitarataravi. Ka rua na tiki ni Vola Tabu oqo mai na dola ga ni Vola Tabu kei na kena laki sogo tale ena maliwa kece ni Vola Tabu, e tiko na iVola Tabu, na veivola kece ena maliwa ni Vola Tabu oya. E laki tini tiko ga ena gauna sa laki sokomuni vata kina na itukutuku na iVakatakila me vakatakila kina ni bibi tiko ga na ka e vakayacora o Jisu vei keda. Ka meda wilika rua na tiki ni Vola Tabu ya ena siga levu nikua me isau tiko ni taro, who am I? Vakatakila wase 3 na tikina e 17. Qo na iotioti ni vola me itao kece kina na vakanananu na veiparofita, o ira era dau vola iVola Tabu, na ka kece e kilai na iVola Tabu. Na nodra, na gaunisala ni nodra vakabulai na tamata, na matanitu ni Kalou, na icavacava ni vuravura oqo. Oqo na vanua mai cava kece kina era vola itukutukutaki tu na iVakatakila. Au na vinakata wale ga meda na tara na wase 3 na tikina e 17 me rawa ni da na semata tiko kina na ka sa davo toka oqo ena matada. Wase 3 ena tikina e 17. Rua, tolu. Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau, ka levu tu na noqu iyau, ka sega na ka kau sa dravudravua kina, cava? Ia ko sa sega ni kila ni ko sa cava? Ni sa iko ga na ka cava? Who am I? O iko ga na ka lomani oya. Ka vakaloloma, ka dravudravua, mataboko, luvaiwale, o iko na ka lomani oya. Ni da sauma ga na taro e tiko mai ena imatai ni noda itukutuku, ena noda ulutaga oya, e kaya tiko vaka oqo, who am I? Ni saumi ga na taro oya, o iko ga na Ka Lomani. Kena ivakadinadina ga eda na vakarau raica ena siga levu nikua, na kena ivakatakarakara eda vakarau vakayagataka. Karua ni tiki ni Vola Tabu. Lesu sara ki na iVakatekivu. Au sa kaya oti e rua ga na tiki ni Vola Tabu oqo, au vinakata meu vakabibitaka. Ni bera ni na dewa na kena vakayagataki na dra vata kei na yagona. Vakatekivu wase 3. Au a tiko ga mai na Vakatakila wase 3, oqo tou lesu tale ena cava? Vakatekivu wase 3 ena tikina e 27. Cava e kaya na tiki ni Vola Tabu ya, 2, 3? A sa bulia na tamata na Kalou me cava? Me itovo vata kei koya ena cava? Na itovo ni Kalou sa buli kina, sa buli koya ko koya. Na tagane kei na yalewa sa cava? O ra veiwekani, sa duri tu o Jisu Karisito ena siga oya. Sa raica ni sa biubiu mai na tevoro ena nona inaki ca me tovolea me temaki rau na vuda. Raica tale tu ga o koya ni sa biubiu mai loma ni nona matavuvale na marama oqo. Sa sarasara ena loma ni were. Sa rai tu na Turaga, sa sega ni tarovi koya ni sa lako tiko na marama oqo ka. Vei na vanua ena cava kina. Sa soli oti na ivakasala. Qo na ka me vakayagataki, qo na ka me kua. Qo na vanua mo yaco kina, qo na vanua mo kakua ni lakova. Duri tu na iVakabula. Ni a sa solia oti na ivakaro. Raica na marama ni sa gole na nona ilakolako. Sa laki yacova na vanua sa dodonu me sa yaco kina, sa toso ga. Qo na vuna e a doudou kina vua na tevoro me tadola na gusuna me vosa vua na marama. Vakarogo tu o Jisu Karisito, ra veiwekani, rau sa veitalanoa tu na lewe rua oqo ka. Sa kila tiko na Kalou na ka ena yaco. Ia namaka na Turaga me a veisautaka na vakanananu na marama oqo ka. Me rejectaka na kerekere a cakava tiko mai na tevoro ena vanua, na vunikau a tiko kina oya. Rui ka ni rarawa. Raica na Turaga ni sa tekivu me tara na vua ni kau oqo. Sa kania, sa kauta vua na watina. A mosi vua na Turaga, kemuni na veiwekani, na ka sa yaco. A mosi vua, e tara na lomana. Na ivakadinadina ni mosi, ra veiwekani, na kauveilatai, na gauna sa mai coba tu kina vua na veika mosimosi kece na gauna, ya na ivakadinadina ni mosi sa caka mai na iVakatekivu. Sa sega ni dua na ka mosi duadua e sotava na Turaga na gauna sa vakila kina, sa raica ni sa dodoliga na marama oqo me tara na vua ni kau oqo me solia vua na watina. Baleta oya na itekitekivu ni bale. Marau ena siga levu nikua, ra veiwekani, me vaka au sa kaya oti, na vinakata meu kaya tiko, eda marau. Eda sa kauwaitaki tiko ga mai na gauna oya me yacova mai na noda tiko oqo ka. Mosi a turaga kei na marama. Ia talairawarawa kina o Jisu Karisito me vakadeitaka ga. A sa talairawarawa me mate, io me cava? Me mate ena kauveilatai, na Filipai na wase 2 na tikina e 8. Io, vakadeitaka ga, sa mosi vua na Kalou ni sa raica ni sa kavoro na veiyalayalati. Ni sa kavoro na ka e dodonu me rau kakua ni voroka. Sa ivakadinadina ni mosi oya, ni veika mosimosi kece a mai caka vua ena yagona ena kauveilatai. Koya na kena ivakatakila eda vakaraica tiko oqo ka. Veiwekani, a cava e vakaraitaka vei keda? Who am I? Keda ga na ka lomani. Tekivu ga mai na iVakatekivu me yacova tiko mai oqo ka. Na mosi ya, ra veiwekani, e vakadeitaka tale ga vei keda ni a galu kina na Turaga o Jisu Karisito, a sega ni vinakata me a sauma e dua na ka e vakayacori ena yagona, ena nona bula ena kauveilatai. Rai tu o koya, raica tu na yagona ni sa drodro tu kina na dra, e sega ni vinakata me cavuta e dua na ka. E a tu vua na kaukauwa me a boletaka na ka e tu vua me ravuti ira kina na mataivalu. Sega ni vinakata me vaka kina. Vola Tabu e vakaraitaka tiko. Aisea wase 53, ena tikina e 7 oya. Sa vakasaurarataki ko koya. Sa sega ni vosa mai ko koya me vaka na lami sa cava? Sa tuberi me vakamatei, ka vaka na sipi sa galu ena mata i koya sa kauti vua, sa galu vaka kina ko koya. Io, ra veiwekani, na mosi oya e vagalui koya me kakua ni sauma na veileqa kece oya. Vosota tiko. Sa mai davo galugalu tale tu oqo me vakarau me da vakayagataka na kena bibi kei na kena dina. Sa vakanuinui ni da na doka tiko na veiqaravi e cakava tiko na Karisito mai na iVakatekivu me yacova tiko mai qoka. Ena vanua butobuto sa tagi tiko mai kina na parofita oqo. Sa kila o koya sa sega ni dua na ka sa voleka i kea, na mate sa tu ga ena yasana. Dolava tale na gusuna na ika oqo na Turaga, luaraki koya tale ena dela ni vanua mamaca. Yaco tale vakadua vua na veitalaki. Jona, Ninive. Laki tukuna kina na ka au vinakata mo tukuna. Koro oqo e kainaki na kena itukutuku ni sa tiko na point A, mo tovolea mo wavokita na koro ya. Me yacova tale mai na point A, e tolu na siga, e tolu na bogi, e tarai iko kevaka o wavokita tiko na vanua oqo. Veiwekani. Sa tekivu vunau Jona na mataiga ni siga. Gauna e vunau tiko o Jona, ra veiwekani, e takoso tale na Kalou, e nona vakatakila tiko vei keda ni o keda tiko na ka lomani. Takoso kina vua na tui, vei ira kece na kai Ninive, qai kaya vaka oqo na tui, kaya vaka oqo na itukutuku. A biuta mai na nona itikotiko na tui, mai na nona itikotiko vakaturaga. A luvata na nona isulu vakatui. A daramaka na isulu taga. Kacivaka na lolo, vata tale ga kei ira na manumanu. Me ra kakua tale ni vagataka na kakana se na wai. Me ra vakadinadinataka ni Kalou oqo ena veivakabulai. Kevaka era na cakava na veika kece oqo. Ia e yaco me vaka kina. A tagi na parofita oqo, e nona kaya, Turaga, vinaka cake meu a mate ga. Oqo na vuna au a kaya kina meu tiko ga mai na noqu vanua. Baleta niu kila ni o kemuni na Kalou yalovinaka, Kalou yalololoma. Jona, vinaka li vei iko mo cudruvaka na ka o a sega ni tea, na ka sega ni dua kina nomu ogaoga lailai. Ni nona sa cudruvaka tiko o koya na bele o koya tu na bati ni wai oya me nona ivakaruru. O iko kauwaitaka tiko, o iko lomana tiko ya, o yau, na ka au lomana tiko qo, 120,000 na tamata era tiko qo, sa sega tu ni kila na matau kei na imawi. Na vu ni noqu talai iko mai ke. Kau vinakata veiwekani, siga levu nikua ra veiwekani. Kevaka tu oya na irairai ni noda ivalavala ca ena veisiga, eda sa sega tu ni kila na noda imatau se na noda imawi. Beitaki keda tu na tevoro, sega ni rawa ni da na cakava, eda na yacova na ka e rokovi kina na Kalou. O Jisu sa mai cakava oti na veivosoti ena vukuda. Keda eda ka lomani tiko ga. Kakua ni leqataka na cava eda cakava ni sa solia ga na noda bula vei Jisu. Vakadeitaki keda ga ena noda itikotiko, ena noda itutu. Sega ni na veisautaka na loloma ni Kalou. Ke o nanuma tiko ni o dravudravua, se o nanuma tiko ni o vakaloloma, keda eda ka lomani tiko ga ena mata ni Kalou. Na vuna, na ikuri ni nona mosi, baleta ni a buli na tamata me itovo ka me ucui koya na Kalou. Na ka e mosi tiko oqo na Turaga. Sa soli na vakanuinui na maroroya na itovo ya na tamata. Sa soli na vakanuinui ni o koya na veiucui ena maroroya na tamata. Na gauna sa mai volitaka kina vakarara na tamata ena ruku ni vunikau ya, a mosi vua na Turaga ni sa kau tani na itovo mai lomalagi. Sa kau tani na veiucui mai lomalagi. Sa curu na itovo ka sa kauta mai na dravudravua, na mataboko kei na luvaiwale, ko da wilika tiko na Vakatakila ena wase 3 na tikina e 17. Ia na ikuri ni mosi ra veiwekani. Ena yaga li meda vakuria tiko? Roma e vakaraitaka o koya. Kaya o Paula vei iratou mai Roma, meda sa ivalavala ca tiko ga li me tubu vakalevu tu kina na loloma ni Kalou? E segai sara. Ni sa dola tiko na gauna ni noda vosoti, na gauna oqo meda ciqoma rawa kina na veivakabulai ni Kalou ena vukuda. Dua na gauna sa sega ni vosota kina na Kalou, sa na sega ni rawa ni yaga na vakatutusa. Sa na sega ni yaga tale na cakacaka ni veivosoti. Ka ga sa na tara vakacakava oqo na Kalou, sa na tala ga ena veivakacalai mana. Kena vakadewa au vinakata meu kaya vei keda, sa tala ga mai na buka waqa me sa keda isau ga. A sega ni tiko na veivosoti. Na vakarau ga me tauca na kena isau me vaka e kaya na nona vosa. Lako mai o Jisu me sauma ga na noda ivalavala yadudua sara. Vosa oqori e cavuta Jisu Karisito: Ia meu kakua li ni lomani Ninive, na koro levu ko koya era tiko kina e lewe 120,000 na tamata, era sega ni kila rawa na ligadra imatau mai na ligadra imawi? Sa levu tale ga kina na manumanu. Vei keda na tamata, eda kauwaitaka tiko ga na veika e sega ni dua na kena yaga. Na Kalou e kauwaitaka tiko ga o koya ena matana, ena matavuvale vakalomalagi. Kauwaitaka iko tiko. O iko na ka lomani duadua. Au vinakata meu kaya tale, kena ivakadinadina ga eda na raica tale ena siga levu qoka. Ena sega ni yaco tu ga na veivula tolu ra veiwekani, dua na gauna e cavuka kina. E ruku ni rarawa ka vakarerevaki tale ga. De cakava tiko oqo sa sogo oti tu na ka me baleti keda. Keda eda sa kila tiko ni veilewai sa caka tiko ena vukuda. Sega tu ni kila gauna cava sa kacivi kina noda kisi. Ke sa sogo na kisi ni noda veilewai, qai caka tiko oqo sa tau oti na kemu lewa. Sa sega ni dua na ka e yaga vei iko. Ni da sa bula tiko oqo cauravou kei na goneyalewa, sega ni qitotaki na lotu, da yalomatua, da vaqaqa. Koya oqo ena veivuke Jisu Karisito ena vukei keda. Kauti keda meda lako curuma na gauna dredre sa tu oqo ena matada. Meu tomana ga yani na vo ni rua na tiki ni Vola Tabu qoka. Me laki cava sara yani na noda itukutuku ni siga levu nikua. Tevita, e dua na tui e a veisosomitaki, a digitaki koya na Kalou me a cicivaka na matanitu. Ra veiwekani, sarava tu o koya na cakacaka ni liga ni Kalou ena gauna ni nona veiqaravi, na nona veitaqomaki, na nona veimaroroi. E a sa raica tu o Tevita ni so na gauna e dodonu me sa kau tani kina na nona bula. Ni vakatautauvatataka na bula vakalotu kei na nona loma na Kalou, rau duidui sara. Kaya ga o koya, wase 8 na tikina e 4: A cava na tamata mo ni nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Turaga kei na marama, cava beka o yau ena vukuna mai mate vei au na Karisito? Ni ra tu na veika bula era colata galugalu tu na nodra itavi, era sega ni vosa, era sega ni complain-taka na ka era yaco tu vei ira. Vei ira na veivunikau ni liwa mai na cagi e kakamusumusu, sega vakadua e dua e complain kina. Era bini tu oya me vagolei kina ni o ira na ka lomani qai vagolei vei au e dua, koya au a tekivuna ka vavu na leqa ena vuravura qoka. Ni ratou gole cake tiko mai na cauravou kei na goneyalewa, au vakadeitaka vei kedatou ena siga levu nikua. A kaya vaka oqo o Tevita: A cava na tamata mo ni nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni cava? Mo ni dau talevi koya kina. Otioti na noda tiki ni Vola Tabu ena Joni wase 15, ena tikina e 13. Sa sega na loloma, nona loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo me cava? Me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, who am I? O yau na ka lomani. O yau mai mate vei au na Karisito. O yau e dua e sa tiko ga vei au oqo ka nona vakanuinui na Kalou ni dua na gauna keirau na veitata ena siga talei ena lesu mai kina. O yau tale ga e dua, ra veiwekani, e sa kauwai tiko ga na Kalou mai na ivakatekivu me yacova mai, sa tu kina ena siga levu nikua. Sa veisureti tiko na siga levu oqo, ra veiwekani. Da nanuma tiko na loloma ya. E dua na siga ena oti, dua na siga ena cavuka. Ia ni sa dola tiko na katuba ni loloma, da sa lako vata mai me da cakava na cakacaka ni Kalou. Vakauasivi da vakayagataka vata na veika e vinakata na Kalou me vakadigidigitaka vei keda ni da sa ciqomi koya, ka me vakatulewataka na noda bula me da lako doudou ka lako curuma kina na gauna dredre sa tu qo e matada. Vakalougatataki keda na Kalou ena siga levu nikua.